Sosiedade sivíl husu Komandu Jerál PNTL foti medida rigorozu ba membru PNTL ne'ebé alegadamente fó munisoens ba nia oan. Joven na'in-rua ne'ebé iha domingu semana ne'e PNTL kaptura iha postu Batugade, munisípiu Bobonaro, tanba identifika hatama munisoens ualu husi NTT, Indonézia mai Timor-Leste. Alegadamente munisoens ualu joven na'in-rua ne'e hetan husi elementu membru PNTL balu. Nune'e tuir sosiedade sivíl husu Komandu Jerál PNTL atu halo investigasaun kle'an ba suspeitu na'in-rua no mós prosesa elementu PNTL ne'e tanba viola ona regulamentu interna PNTL nian. Tuir monitorizasaun ne'ebé iha komandante UPF rasik mós fó sai iha média katak bala musan ne'ebé maka joven na'in-rua lori ne'e, tuir alegasaun bala ne'e husi membru PNTL balu ninian. Entaun ita husu ba komandu atu bele identifika, investigasaun didi'ak, depois se kuandu bala ne'e mai husi membru PNTL ne'ebé identifikadu, entaun tenke prosesu ho rigór. Tanba PNTL ami hatene katak sira iha regulamentu interna, polítika de uza de forsa, no mós regulamentu disiplinár. Ne'ebé regra sira bainhira mak sira atu uza forsa, lori forsa, lori kilat, utiliza kilat, ne'e iha hotu, sira hatene. Maibé kuandu sira komete irregularidade kontra regulamentu hirak-ne'e, ami hanoin komandu PNTL iha autoridade tomak atu bele prosesa tuir regulamentu ne'ebé mak sira iha. Antes ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, PNTL detein no halo ona identifikasaun ba joven na'in-rua, no xefe governu mós husu ba PNTL atu tau atensaun nune'e bele evita kazu sira-ne'e iha futuru. Tuir lei Kódigu Penál artigu 211 katak, proibida arma no la autoriza fó ema sivíl atu utiliza, bainhira ema sivíl utiliza arma sira-ne'e, sei hetan pena prizaun tinan 2 to'o tinan 6. João Carlos, GMN.